Vale. Vamos. ¿Quieres que me lleve esto? No. Espera. Ya, Vamos. vamos. Sí, un ratillo. Pues te mandar los huevos, ¿sabes? Venga, vamos. ¿Ya? Sí. ¿Cómo lo sabes? Es un ratillo nomás. Estoy muy loco, grita Tomás. Vale. Saliendo. Muerta. Está muerto. ¡Hijo de puta! ¡Lo hacía todo! Sí. ¿Mío? ¿Mío? Mira un cargador tuyo. Revisa, si no es de él, llévalo para allá. ¿Ya? Dime que estaba grabando, por favor. Bien, la grabé. Te voy a mostrar qué hice. No, que tengo que ir para allá. Bueno, vamos a empezar, ¿no? Muerto. ¡Qué cabrón!
A mí me has disparado. A mí me has disparado. Sí, a ti te Ya me has disparé. arreado. Sí, sí. A este sí lo agarré. Y este otro salió por ahí. Por un lado, ¿verdad? ¿Y qué hacía aquí? ¿Ya estamos? ¿Ya salimos? ¿Vamos para allá? ¿Vamos para allá? ¿Otra vez? Él responde, trae. Si no, Ah. coño, porque hemos llegado de golpe. Sí. Verga, marica, Julián, les di la vueltica por aquí y los peleé a todos. También. Marico, Qué le di bien. a alguien desde la puta mierda. Alguien me dio desde por allá hasta acá. Estoy muy loca. Digo loco. No, no se ve. Según estoy así, fuera. Salieron. Y fuera. Venga, salimos, dice. Yo las tengo ahí, pero que no está bien, tío. Me dicen, no, es que eso no son. Yo no soy de los que hacen con la mano, no me acuerdo. Oh, puta. Cuidado los pies, que los pies te pueden tirar, Como si están todas trinchadas allí, ¿o no? Vale. Marico, ahorita me las tiraron todas a la cabeza.